John 1 gu 1 na 4 chang. Paladpi, karingbo ladkeng. Khat. Kadihpiri dam makgasu ladkeng si bamniu-e. Pahai Tingwang panai bamniu-e. Khatdi pahai Tingwang panai nchamme. Kane, paphibang gasu ladkeng si Tingwang panai bamniu-e. Pasum, papen gasu Tingwang niu mania hina damkhai-e. Gandam khatna gadi pakhuganiu makjiu damkhai, dambo ha-e. Madai, ladkeng si karingbo phibang si-e, khatdi karingbo haisiniu chamaina khuga kabenbo phungwangbo-e. John 1 gu 1 na 4 chang. Siukhai mai khang mathiu niu riga Tingwang niu thoidam khai mathiu. Railang maga Tingwang si dijiu thonkiu-e, kani maga, aleng nuan pikhalanjiu bambo aramai Church Committee members maidung kang khatdi program gu organizer khang mathiu si thonkiu-e. Chiua, masan magu ladkeng, keng sap maga khang mathiuna aliu mi kumsai keng kamkhe. Paken pangam kadibo Tingwang, Arawang, nasu thonkiu-e, Rapiu Tingwang, haikum mahuan wibo aliuleng pikhalanjiu bambo hai. Maisuang hai-e, Rapiu Tingwang tasibo-e, chiujiu aliu maningtao-e. Thonkiu de, wahina leng jengniu. Khang mathiuna pabam cham cham gana aliuniu wang aruang khaijiu. Nang mana wangbo de aliuleng chiujiu. Makum cham raleng maksai, sinsan diang raleng maksai, lutao diang bam raleng, chiubo nang ladga kathai raleng chiujiu wangkhaijiu bamme. Nang gu presence de aliu khuga bamkhailo, Rapiu Tingwang. Haibo gu entire phuan sa nang khuga pigut khaibo de. Thoidam khai raleng, kha khai raleng, ringjiu bambo, Rapiu Tingwang. Panahpiu Jesu Khrista zan na singjiu khengbo-e. Amen. Tingwang su dijiu thonkiu-e. Thainai i haiga chak khanglu haibo kumbo gu message ra bam lakliu de, asiwa maning bambo de, chiudi, anam maidung kang maksai, puipiu maidung kang, kunglungsa maidung kang na khengkam bam matingga, chariubi di i chapsu khaide, chiujiu i kheng si kheng bamniu-e, chiubo Tingwang ra lungsa sibo rawang bijiu pa lungsa khaijiu, thiuniu bidi wikhaijiu, chiubo podium ga chapsu lanlujiu palun ladkeng di lan raleng chiujiu pawan pikhaibo sa i thonkiu sang, thonkiu-e, sibo leng jengniu ladkeng khat nakha chiu iniu sian pai hai mahina sian chang khai khe, iniu Hallelujah, si hai khang chiuna Praise the Lord, chiuwa sian khai khe, chiuwa iniu si request thiukhai ye, sialoi sum chiukhai bidi, si jaliu-e, chiuwa alung sum nam ning pale. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Achuni ju nibo gu alung ning gana chiuwa sian pakhaibo de, khang chiu su thonkiu-e. Danai chun service wang makde, chiudi ski ga bam, aniu gu speaker khat Tingwang bangpiu pana chalad dinni mina dinkhai nibo de, iniu king-e, ski gana bamlujiu, kasese kingtao, kasese kingtao makde, chiudi tasibo Christmas chiubo gu lamga pana dinni mina dinkhai nibo de, tasibo Christmas, Miracle Christmas chiude English maina Roland sai. Tasi chang tasi-e lengbo. Kamlo chiubo thainai suan si mahina service wang tingga. Tasi-e ngaokhaibo tingga, it's miracle indeed. Iniu chiujiu lungning ga bamlujiu mahina jiu phui bamliu-e. Palun simak mai ramdi, simai di kengjiu nai khat khat aram speaker thiubo. Tao ting tingga bam hade chiujiu phiu bam makge chiu-e na thainai. Tao ting tingjiu jiu bam hade jiu phiujiu. Palun di chamsin, palun di paza, paza, paza wang karin bam tingga. Kachang-e, tasibo Christmas chiujiu tasi chang tasi-e, chiubo sa, wakhan na khan pabo gu bamme, kaneboga, chalui si program kahao subo tingga, taguak makde wahina tasi-e, in between, program tami mina takum lamga chalui si thiukhang nane, paza chamsin na, wakhara miracle tasibo khat para biliu de, chiujiu mailungsan na, program hina si phuikhai, wang taokhaibo tingga, kakhan pabo gu kengjiu bamme, chiuwa, tasibo Christmas chiuwa, kamkhaibo sa maidung kangniu aram malara, iniu kakhatne tasibo sibo tingga iniu aram mala simi makbi ma, wakhara sabo pahaise tasi-e, haikumma tasi-e paniu-e chiubo kumbo si bamme, haina ibo padbo tingga si tasibo gu mai ngaokhai-e, chiubo gu si keng si ngao pale. Chiudi English maina phuiwang lansai Miracle Christmas. Ainiu natien ngam lakbo Tingwang niu pagu pumtan na thinlujiu, tien thak padkhaibo su, miracle maksai masuang kahabo tasibo sibo English maina phui hai ning hai makum thui diang-e sibo sa alungchun na maning padbo sa haichiubo dinkhai-e. Siwa ndanai chun aniu gu speaker khatna pana chapsulujiu tasibo gu Christmas dekamjiu tasibo gu Christmas tasibo gu, Christmas chiu gulo sibo gu ramga ga dinmi mina dinkhai niu de pana pagu topic saisuijiu, Luke gana chiu raopad khailujiu tasibo Christmas dekam mi chiubo lo chiubo sai Tingwang wangrabo piuna kadakhaibo liusang akhat, liusang gu lamse dinmi mina dinkhaine. Mainai nia makbo liusang chiubo, liusang sisingbo gu lad pana dinmi mina dinkhaine chiu lusangjiu, sibo piu, Tingwang niu kadinbo tingga pasu, liusang nai, pakina aruang rabo tingga sibo piu chiusi one of the righteous men chiujiu pana sibo gu lamga nchak mamakhao, nchak mamai akhat le chiubo gu lamga dinmi mina dinkhaine. Chiubo tingga maileng si lutaobo si keng si bamme chiubo dinkumbo tingga pana pagu topic ga si mai hinagu aniu gu topic pana khipad khai nibo gu sa ngaode chiubo thainai agu topic na thainai suan agu topic na mai hina na, program sheet bamsai naniu gu program ga phuikhai sui-e ha bamsai agu topic na, tacham Tingwang kadihga wangkhai-e chiubo gu lamga poina kha naiting si thiu-e, poina kha lungning ga chiu prepare thiukhaibo sa chiu ro pakhai luwa loi raleng si kamkhaine. Tingwang kadihga wangkhai-e chiubo si, phuibo tingga, Bible ga kengjiu Tingwang wangkhaibo, haibo Tingwang sa saolo, pao takhao kum wangkhaibo lo chiubo gu lamse context phuibo tingga kengjiu Bible references ramse kengsi bamme chiudi i pahina chiu pao palakde, reference hina i pao lakde chiudi, kase chiubo aniu su maniu khiam sam dai khe chiubo, kakhan, dintao khai-e. Aramana 82 years, 82 sangnibo gu, haikumbo gu program diboga maileng pahuan lutaobo sa Tingwang su thuonkiu sang thuonkiu-e. 82 nibijiu thainai gu kaching maramai, apui piu thiumaidung kang Tingwang su sijiu chingkhang nijiu, no mahakna aniu gu pastor na, thainaibo, aniu si, tinggen nang wangdi lam tani maidung kang kengjiu bamde, aniu si kadian maidung kang kengjiu bamde, chiu para thoi thoi pad tingga maileng lutaobo kengjiu bamme. Haikumbo gu 82 sangnibo gu Christmas ga haikumbo gu rathoi sa si chiukhaibo sa maileng pian renbo gu si kengjiu bamme, chiu mailung sina lutao khaibo sa sibo din pakhai-e. Haichiuwa mahina phuim samkhai dakhai thainai tasibo gu Christmas. Rapiu Jesu Khrista niu kadihga lungwang rabo tingga, tinggen si kachin kahimjiu bambam ta lakde. Haichiuwa kachin kahimjiu wangbo tingga tinggen ja maidung kang niu se chalui thiuwa mathajiu, Oh, joy to the world, kadihpiriga mathabo chiubojiu paniu natinjiu, chalui si thiukhaibo gu si ngaode, sibo si tasibo akhatde. Haina dinkum lansai, ganbiu, gannadi, thainai wangrabo piu Jesu Khrista, aniu leng mana khaibo piu Jesu Khrista lamga dinbak ba khaibo, dinmi mina dinkhaibo ganbiu kadibo nadi chiu dinkhai-e, chiu Bible nadi dinkhaide. Haichiubo tingga Tingwang niu chamangga si chalad paode. Mai khangkhat pon wangbo tingga haikumbo gu racham khatdi hade, chiuwainiu thainai Tingwang kadihpiriga wangraboga haikumbo gu tasibo gu chamsa Bible ga raokhaibo gu sa aniu niu tasibo Christmas chiubo first time topic theme, ngaorai lang-e, chiurai lang-e, lengra i kum makge, masang ringbo kengsi bamme. Haichiuwa, haibo Tingwang kadihga wangkhai-e chiubo gu lamga aniu discuss thiusu sai, aniu gu Bible bam papa khainibo puina pami mina pakhai lane. Haichiubo kumjiu iniu Liang aram gu Lianglad inwo pa hai sita bamni-e, English nai chiu, Lianglad gu hai, kase kase maileng lutao ngam lakbo gu si kengjiu bamme, sisiniu English niu chiu paokhai lu dinkhai de. Gu topic saisuijiu Bible portion ga Tingwang kadihga wangkhai-e chiubo gu lamga dinkum rabo suangga iniu Bible verse paokhai rabo na. In the beginning, John chapter 1 gu verse 1 ga pakhaine, In the beginning was the Word. Railangboga, kahaoboga, surailangboga, chaladkeng bam bamniu-e chiu-e. Was Word, was the Word, chaladkeng bamniu-e chiu-e. And the Word was with God. Sibo ladkeng sa Tingwang nai bamniu-e chiu-e. And the Word was God. Sibo gu chaladkeng sa Tingwang-e chiu-e. Kakhan khaibo tingga sibo gu ladkeng sa Tingwang-e. Sibo gu ladkeng sa Tingwang-e sibo tingga. Chaladkeng naha surailang kadihpiri surailangboga in the beginning. Kadih kahaobo tingga, chaladkeng sa bamniu-e, sibo gu chaladkeng sa Tingwang-e, sibo dinne. Proverbs ga si phuisai, Proverbs ga haichiuwa Solomon niu statement akhat pikhai-e, wisdom ningting lamga rabo wan-ga. Proverbs chapter 8 gu verse 22 ga paniu rao kazao khai-e. In the beginning, paniu di siga wisdom su paniu rajiu, dinkhai-e, bam bamniu-e, wisdom ningting bam bamniu-e, chiu-e. Chiu kum matingga ning, paniu hao kumi ningting chiu kulo chiu hai New Testament ga phuiwang lansai. Jesu Khrista niu di hang matingga full of wisdom. Ningting niu phuilujiu bam bamme, chiu-e haibo piu Jesu Khrista sa. Di hang-e, chiu-e aliuniu Bible ga ken kao khak ken tao hainiu mane. Sisa, chaladkeng sa Tingwang-e, sibo Tingwang sa Jesu-e, chiu-e, bamde. And the same was in the beginning with God. Genesis chapter 1 verse 1 ga aliuniu ken taojiu bamde. In the beginning, God created the heavens and earth and everything in it. Railang, kahao raiboga Tingwang niu, He created the heaven and earth. Tinggen nai kadih su damkhai-e, wahina pakhiangna damkhai-e, chiu-e aliuniu ken taojiu bamde. And all things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Chiu-e Bible ga raokhai se. Wahina panai kajaojiu kasiam khaibo-e, pa kajao makjiu wadi kasiam makge, sibo dinne. Sibo saosu di mak malo sisai Jesu Khrista tude. Paul nai John niu kathai mi, mina kathai khai-e panaina haibo gu lamma, the Word was God, and the Word was, that Word was God, chiujiu. Sibo ladkeng sa Tingwang-e chiubo gu lamma panaina kengkha research thiukhai lujiu Bible ga raokhai gu kengga bamme. Chiujiu, thainai phuikum lansa, all things were made. Wahina kadihpiriga damkhaibo sano da khaolo chiubo tingga ngaode aliuniu. Samaina de, samaina nadi paza paza gu samaina bam lanre. Tikbo bamme, kobo bamme, hengbibo samai bamme, miksiu siambo bamme, miksiu dibo bamme. Or else trees, stars, everything. Wahina Tingwang niu damkhai-e, chiudi. Pakhiangna Jesu Khrista jao makjiu damkhaibo ha-e, chiu-e. Haibo gu Jesu Khrista niu thainai kadihpiriga aram makge, kadihpiriga aliuleng lungkhai-e, chiubo Jesu Khrista sa nang khuga, akhuga lungkhai makmi haibo wakhara suaibire, chiubo sa iniu poina ha ata lutao khaibo khat bamme haiya pakum matingga. All things were made by Him. And through Him, and without Him, nothing was made. Pa kajao makjiu khatdi kasiam makge, chiu dinne. Chiuhaibo, we are just nothing without God. Tingwang kajaojiu aniu su damkhaibo de, chiudi Tingwang nai nang i akhat thiu mak ni haibo. Aniu wadi makde, chiubo gu lamga iniu dinkhai nibo poina kha. Iniu kakhan gabe, Manorama su ngaobo tingga, po Jesu bambo halo yang, chiujiu, po born again thiuni ma chiubo bo, kadihpiriga chamai thiujiu lungwang lujiu, po Tingwang su lutao khai ni ma lutao khai mak rilo. So khangse mainiu niu niu me, kakhengbo thiu gabe, chaluibo thiu gabe, chiudi Jesu su lutao khai ni ma lutao khai mak ri ma i simai. Chiubo question si, doubt si keng si bamme. Iniu thainai dinkhai nibo bo, Jesu Khrista su nangniu lutao khaine haibo, iniu lutao khaine haibo. And if we walk with Him, panai nang i tadbam saibo. Dinkhai nibo khanra. Nangniu tienkhaibo tingga, dinkhaibo tingga, paning makboga nuan chiura de, ramlan raolan hai. Nuan ga tienkhai bamsai, dinkhai bamsai, nang lungga bambo Jesu Khrista niu nangsu kabiu khai nirabo-e, convict takhao chiuralo, nangsu npao khai nirabo-e nang lungsuna. Chiudi ma khangse maidung kangna, khao chiuralo, tazao kum masa khailo, chalad sadi chiu-e. Thaidingbo ramram si zao sak ta kami, mahina, masang ring masi kum ram si, ngaobo si bamme, sidi pad khamme si, sakto ni khao keng mijiu sakchan khaodi khengkhang lan chiubo si bamde, aliat jade, Satan nai, chiu, tinggen za nai Satan bo chiu aliat bamme chiudi ma sibo kum chiu, ramram si aliat bam gu bam de. Chiu, sagu nang si ningmao khai dalo, sidi agu topic gu bammi sai suiya, i chiu din bam gu de, asu kuak khailo chalad chan mi, chalad chan na din chan ne chiubo si, kakhan si kakhan tao bam rabo-e. Chiudi iniu din ni bara. Jesu Khrista niu nang khuga, akhuga lungkhai ni haibo, takhao chiuralo nang thainai poina kha tazao piang sakhailu sunai hai nang lung amana, akhan tana de, as, i sakhai ni sa yang, sakhai mak tan rabo. Sisa nang Jesu julu tao khai nibi nang lungsun ga Jesu niu remind thiulan, thiulan, thiulan bam gu de, nang sa born again thiu nibo khao de, Jesu nang ga bambo gu de, nang na lum haibo gasu. Chiu dinkhai bam mi hina taya. Haina, khangse maina, aliu maina khangmaidung kangna, Jesu lungkhai ma lungkhai mak masi makge, chiu-e. Apui nai piu kadin piu khai makbo tingga, nuan tienkhai nibo tingga, bam i makba, agi-manaibo haniba. Sikumbo gu life nangniu experience thiu haibo, nang Jesu na ga lungkhai nibo de. And then you are with God, Tingwang nai nang lung bambo de. Chiusa dinkhai nibo-e. Chiudi, tienjiu, jiujiu dinkhai lujiu, na, khangkhat puisu, nang ra siu-e, siu-e, siu khailu di. Mangmi ni khaobo, chiksinra bamni gu, nosa. Aniu taya Tingwang lungwang khai bidi. Nang khuga lungkhai mari-e. Tienjiu, jiu, maramsu, aga jiu, aga thiujiu, jiu, dinsajiu, jiu. Maram magu sam, anang gu sam, jiu rama phungsajiu, jiu bammi saibo. Nang lungsuna wase maida. Tienkhai bidi, pagu, wase mai, mangmi ni haibo. Wakhara nang taya suaibo bamme, suaibo sa khaolo. Jesu nai nang relationship hao paliu-e. Sibo Jesu thainai wangbo piu sina, mahina leng wangbo de. Pawan masang na pasu, nang anytime, pawan masang naga, anywhere, pabam hinaga, pasu lutao jiu-e. Church ga wanglu Jesu su lutao-e sibo pasu wase hai. Pabam hinaga nang biupi ga bammi ma, ram ga bammi ma, tingpi lam tama, tinglun lam tama, naimik gut tama, naimik pat tama. Jesu Khrista su nangbo khuga chiujiu. So without him nothing was made. Chiu haibo, aniu chamai thiu haibo. Tingwang nai lungsap raleng pageng bamme. Tingwang nai lungsap rabo-e. Tingwang hami saibo, we are just nothing. Aniu wadi makde, Tingwang bam makmi haibo. You and I were formed by the dust, with the dust. Aniu su taniang na taliu-e. Chiubo Tingwang su lutao khai makmi haibo chiu taniang mi lane rabo de. Lutao khai nibo dung kangbo. Takhaolo tinggen me. Mahina na sijiu bamme. Tinggen pri ro hai maseng ning gu sikeng si bamme. Na ram gu sermon, haiga ram gu sermon, aram ga plan thiu, program committee maidung kangna kakhan khan lujiu, speaker khalani ma siu khan siu-e. Officially si phone thiu khai makge. Program si zan khan makge. Chiudi khaini ma siu siu khai tingga. Iniu agu lesson, agu message sermon prepare thiubo-e. Chiu wan-ga, naikhat i agu YouTube lupa lua iniu, dakhao pageng bamlo ya, i kakheng thiu-e, Tingwang nangniu pageng bambo i phuira leng kha khailo chiubo i lepad-e. Lepadbo tingga Korean mapiu, pastor sibo piu khangkhat bamme pazanniu, Pastor Kim chiu-e pagu title rambo i si makde. Pastor Kim sibo piu sa pastor thiujiu bamniu de. Panao siniu kakheng kam, kam, kam lujiu. Tingkum madai suangga panao saini-e, chiu-e sibo pastor, Korean gu pastor nao sa. Saini tingga haibo, pastor sa palung chariu de chiu-e. Palung chariujiu chiu paky, panao ramsu tingkum kasu madai phuikhang tingga paniu lung aman ta kamni papuina chiu tadni dejiu. Mahina lungning aman ta kamme chiu. Chiu tingga sibo gu pastor sa palung chariujiu nijiu heart attack. English na ralo hai. Ramlana heart attack chiubo jiu khaonu i si tade. Sibo khao bam haise chiu nkho khaijiu-e. Heart attack. Chiubo, lok khailo chiura maya. Heart attack thiulu saiga lene manao ra masi bamra bai niu se chiu paniu gu khara disease akhat bamlu chiu. Pagu heart attack thiulu palung chariu jiu nibi heart attack thiulu saine chiu-e sibo pastor se. Saini tingga, saigap chiubijiu, manao ra masa, paniu suang ha de, nai han chiu khuan khan na panao sailu, no sailan bam masa. Chiujiu paniu lung chariu-e chiu-e, haibo priest atinglu taoliu ra majiu chiujiu dinkhai-e chiu-e. Ting, pona saikum matingga, takhaolo chiumi, chamai nao ra mana, jeng khat jengne, Korean maram gu coffin bo chambi baliu-e, aram gu kumak baliu-e, paniu gu bo kharan seng, casket chiu ma khat chiu khat bagu, din bagu khat bam ga sikum bagu khaijiu. Sipiu su chiu khai-e chiu-e khailu, bai khai chiu-e funeral takum raleng chiu-e kam ma matingga. Normally siga sibo coffin gana jong plup su-e chiu-e sibo piu. Jong plup sibo subo tingga, pastor nai priest ram si pakta kam ne chiu-e pinglu. Siga conduct thiu bam ma lungkang sa funeral conduct thiu bam ma sa. Ringwang lam de wa khara cham phungwang liu-e chiu, akhan makge chiu ga pakta kam ni-e, chiu dinne. Pakta kam nibo tingga, haipiu na dinne. I ring-e, wanglo, wanglo chiubi. Wanglai, wanglai chiu, nui si nui ni-e, pakta kam ni-e chiu tingga. I ring-e, ring-e, wanglo chiubi, khangkhat nadi wang ping-e chiu, khangkhat piu na wanglo. Pachu chiu, I ring-e, achu khoisu khailo chiubi khoisu khai ni chiu-e. I saigu mai, I apum chu ngao-e, I tinggen meng I tadle, I tadbo tingga, I wang bijiu, maisuang abo ngao I-e, pakendi chiubo sa dinsi lakge. Chiu dinne, inexpressible, wow, it's just wow. Mai gu ladkeng na din pala ngam lakge chiu. Ngao ibo sa maisuang habo ngao i-e, full of glory, glory of God, Tingwang gu kendi na phui-e. Jesu di maisuang habo lun i-e, asu chiu pona dinne, chiu din, chiu lujiu, chiubo tingga khai, I nang su wakhara lian khai-e, chiubo tingga. Pasa kengjiu paza paza ngao-e, chiu dinne, chiubo tingga. Lian khai-e chiu pabo tingga. Makare, makare, tinggen za su pona niu-e. Anao tingkum madai suangga pa kakheng thiu thiubo sainibo phuini-e, chiu ngao su phuini mo chiubi yao chiu. Panao su phui tingga panao di liu i, kuma di hua, chiu dinme. Pona, anao liu i-e chiubi pastor ma nui ha ha, nang nao kadihpiri bam tingga liu sarak ra di neng tek kan pa ga bene, chiu, paniu sa, paniu suang halu nui-e chiu-e, chiu, panao na chiu, panao su ngao tingga panao di liu i-e chiu dinne, chiu lu, pachu sa, phuilo ne, nang nao nai paolo chiubi pao. Khai handshake thiu raleng, din mangbi panao na handshake thiu lo. Nangbo kadihpiri meng talan ni rabo-e, nang gu wan mari-e, nang nakha ha wang rabo-e, taya. Chiudi, namai namai na paliu lung chariujiu nibi, ina Tingwang ta kakheng kam bambi nang su haiya lam wang khalambo-e, chiudi ne chiu. Asu nao wan nang ngaode, I lung bamde, phuisulo tinggen, talujiu, anahmai ram khuga dinlo, mai hina pastor thiu rabo-e, chiu dinlo, chiu dinne, chiu panao si. Chiubo tingga, pasa pasuang hade, chiu haibo, I po talan raleng chiubo tingga, patabo tingga saki ra masa maisuang habo mansion, English maina rosai, saki ra ma ngao i baram sa bamde chiu-e. Palei ngao i lene da, maisuang ha-e, i paki ngao i yang-e saokilo chiu. Nang ram magu church ga, mai siniu sikhai makbo pui, wanglujiu kakheng kam, wanglujiu kijeng bia roki a, kamsan namai siniu wajeng sisa khai makbo pui, saikumlu pakide, chiusa si pasuang hade chiu-e. Tapalan matingga, khangkhat piu, kalenung i piu church wang gabe chiu-e, papan piu sinsiak siak khalu wang gaba piu sa, puan ron ria palu bamme. Wibo saokilo chiu-e, sibo piu kide, chiubi palei. Wibo piu ki kalenung ibo piu ki tinggen mengde chiubo ma chiubi chiu maklo. Palan ne chiu-e, palan matingga, aki phui ni-e, chiubi paki phuibe, paki thiubo thiukhai ye na. Haibani, roof chiusa ya, ramna nakhao nu simakde. Khupkhai mak bamniude chiu-e. Ai, akibo khupkhai mak maram akibo thiu bing bing khai bam. Akibo thiukhai mai chiu-e. Nang tatien tienloi mare, kumho pastor paling thiuho, timi na tien khailo, nangki khuploi nu rabo de, chiu-a pona. Sibo pri para maidung kangkha raokhaibo tingga masuang hai. Haikum made kum i pa bamlo, ina dinbo, Tingwang niu kadihpiri se lungsajiu, lun dukeng, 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 Satan sin dukeng, bamliujiu Tingwang sin dukeng, pasuni balu de, chiubo si, mailungsun na lutao khaibo, chiu haibo tinggen bamsan bamjing de, sibo gu tinggen gana, thainai, Tingwang kadihga wangkhaibo de, chiubo de. Chiubi, aniu gu pastor, chakhuang thiubo pastor niu, tasibo Christmas, Tingwang wangkhaibo gu lamga sisuk lujiu, maisuang ha lene, tasi lene, chiujiu theme se chiuwa taliu miniu taliu khai gude, chiuwa Tingwang bo, Tingwang makge, tinggenbo bamsang bamsing de ramaidung kang yo, tinggen leng nang bamra ma bam maklo, Tingwang nai kadihpiriga lungwang misaibo. Nang dakhao thao bam ma, dakhao gu restaurant ga tad bam ma, dakhao tien thiu bam ma. Pahapoi de Tingwang hani haibo. Malung chariubo keng si bamme. Sipiu kumlan mak masuangga Tingwang niu dinkhai ye chiu-e. Go. Tell the world that I'm coming very, very soon. Chiu-e. I wangji de, wangsa wangji ba wangji sude. Chiu dinkhailo. Tingwang wangji de chiu gu sign ra ma Bible ga raokhaibo-e. Phuibilo, kadih nai compare thiubilo, kadihpiri gu nai compare thiubilo. Wangji kasang rani biliu de, sign ra ma pa bamde. Aram maidung kang, lungsa maidung kang, thainaibo wakhara kakhan taokhai, khan taolo. Chariu di, aman di, Tingwang sulu taokhai he. Alengsa-e, thaikum i Shillong ga bam tingga. Alengsabo chiubo June, July, Vacation Bible School, 14 program takhalu wanglujiu alengsa-e. Khangse mana, missionary ye chiulu wa, paniu lengsa bamba, chiubo si chiu-e. Sikumbo sa, aigu malumsu, khaikum rabo ram si keng si bamme. Missionary bi, pastor bi, nrodao lai, chiubo gu khatdi hai. Tingwang niu aigu malum test thiubo wan si bambo-e, hana kachu judge thiubo si, i makbo gu keng si bamme. Aniu gu pastor tu se, aniu gu leader ram su si, judge thiu rabo gu si khatdi hai-e, pagu malum kiu san raleng. Simaksai pagu lunlung sanliang raleng, agu lunlung sanliang raleng, refine thiu raleng asu, kachak subo kadih patingga kadihbi thiubi, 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 ping, pingjiu padbo kumsa. Christian mai paling maidung kang sabo si kadih rabo-e. Siwa thaikum mi, aleng sasa, i nai khatbo kheng thiubo de, Tingwang, nang nachunbo de, tien si tienkhai ni gu de, dejiu tienkhai lo si mak de, nang nachunbo thiulo. Sibo rathoi di kheng pakhai gu de. Sidi pao nachun makbo ye, pao nachunbo sa, tingtheng se, ti, pao nachunbo sa, keng si tien raleng si bambi liuri, lam bambi liuri ye, i aleng i makge sibi, pampui khat, Tingwang khuga pao si san mapui de, mao maipui, phone thiu wang de, i si hospitalize thiu-e, si, haikum lo sibi, pawan khat na asiu lusa wang-a i, whole night, chun sang i, asiu lu makjiu oxygen khailujiu bamkhai de, chiubi sa normal wang tani gu de, ibo i sign on de, chiu agu ATM card gu number ramadi dinkam khailujiu ready thiu kuni gu de, chiudi Tingwang niu asu pi khalan-e, chiudi ne. Niu pamma i hang wang si palengsa de, missionaries mai ramai, pastor mai paniu lengsabo si wangsu de, ramai ramai niu si support thiukhai khe, kheng kamkhai khe paniu leng. Khengkhai gu tingga Satan niu hiam wangjiu chun kao mi raleng kam bam matingga di chan khang thiu khang ngam raleng. Siwa kheng kamkhai khe paniu leng si mahina leng, aniu leng si siwa kheng kamkhai bamlo. Iniu din ni babo. Tingwang kazao makjiu lungbo gu ringtingbo thiuta khai. Tingwang su thainai lukhai raleng pawan leng. 82 Christmas gana i, luan 82 Christmas gana i Jesu su lutao khai mide. Jesu Khrista niu aleng jengniu kadihpiriga wangkhai lane. Wangkhaibo piusa, dekumlo sibi aniu niu side, wangkhai lujiu dihang de. Dihang matingga Jesu Khrista niu miracles po Tingwang-e, sibo lienkhaibo sa dakhaolo sibi. Nphen makhao su si pi-i khai de, pamik thiatbo piu. Wa, sisu ngao makbo piu su pi-i khaibo tingga, pamasuangga paniu Tingwang su ngao mibo gu pri, Bartimaeus gu pri di bamde, Bible ga. Tasibo tienkhai de, dekamlo sise Tingwang bijiu. False prophet chiujiu, prophet maji makbo dung kang niu, cult gu group ramaniu, Jesu Khrista bo prophet le, Jesu Tingwang mai, chiu-e. Chiubijiu Paul niu Philippians ga haichiu wa raokhai ye. No, he is not equal with God, pa Tingwang nai cham makge, he is God. Pa Tingwang nai cham makge, Tingwang ha pade, Tingwang sa pade. Tingwang wangkhaibo de kadihpiriga. Iniu nakha chiu ning-e, Tingwang kadihpiriga wangkhailo. Rapiu Jesu nang kadihpiriga wangkhailo. Scholars maidung kam, dejiu siak tingkum ringlo si makde, 33 and half years chiu-e Tingwang Jesu lungkhaibo. Kummi wangkhailo, talan si sini gu nui na chiu ning pa-e, kadihpiriga bam khalakge ma. Yo, Tingwang gu plan bamjiu wangbo de, sidi paky besang habo ky meng bam lenjiu. Talan wangkhailujiu, pana tienra balang tienlujiu, talan nibo de. Ajiu sa bam takhai, Tingwang su numkhai nibo nung kangbo. Tingwang kyga bamsang bamjeng rabo de. Sibo lengsa aniu tien kanibo tien, thiu kanibo thiu, ra kanibo ra makjiu. Galatians ga raokhaibo kumjiu nang Tingwang lungnai haibo Tingwang gu hiuna gu parasi san si raleng kamlo. Parasi san delo chiusai patience akhangbo, akhangbo sibo kung-e, pasung abo kung kung-e. Ram ram su iniu request thiukhai dibo. Akhang raleng chiubo fasting di bamkhai niu. Tingwang akhangbo chalad sibo lad din bam mak raleng, sibo gu tek katiu khalan mak raleng, sibo pui kisu i ngao khalan mak raleng, maidung kangsu dinsa khai mak raleng, maisu pijiu hurt thiukhai mak raleng, akhangbo pikhailo, chiubo kheng thiu tingga, akhangbo phuinibo tingga, tini mande, paphai leng nang ningkhai ni rabo-e. Sibo akhangbo gu sasari ngam ni haibo, level akhat wai nibo dai nang sibo akhangbo, lungsasibo, faithful, nsangjibo, sikum ramsa nang phungrabo-e, chiubo aniu khuga bam mahalo, siniu khai ni-e ibo. Nang akhang wa khang, khangsi ma khangsi maklo. Maisu lungsa khai rabo duan ga, nakhanai si chiukhai nibo de khalu, mangmi khalu chiukhai ni mada kumlo. Chiu maksai, kalei lungsabo su phuikhai lujiu, nang lungsa na takhao parailo. Haikira su lungsa tan dan ma pakilu ne. Chiurama, lei lungsa lene i phuikhai ni-e. Chiurama, takhaolo. Wakhan sabo aniu gu mind sabo battle. Chari tienbo, chari thiubo mudai, wansanglo. Siga nang Tingwang gu hiupuina na phuini haibo. Nangsu nang wana. Alai laijiu, kilam ina dinsai, ilai laijiu, ilai laijiu, chiurama. Easily, naronna nangsu control thiuni rabo-e, chiu ina dinkhai nibo. Sibo gu hani haibo, Tingwang nai nang bam mari-e. And the Bible says that nothing was made without him. Everything was made with him. Chiuwa Bible ga haichiuwa dinkhai-e. Chiuwa last ga thainai agu topic ga ina po kumbo tingga lutao langbo akhat sa takhaolo chiubi John ga same aniu gu wi Bible pobo puina paomi mina pakhai nibo gu paro ga phuilan sai. Lutao langbo khaolo chiubi, in him was life. Khuga ringting karingbo bamde chiu dinne. And the life was the light of man. Karingbo sa Tingwang khuga bamde, Jesu khuga bamde, sibo karingbo sa nang lutao ni haibo, nang gu mbiu sa light, light chiubo, chamaina khuga nang bien pasude, chiudi made. Sini haibo thainai nang khuga mi mithit thitjiu bam bam gulo. Thainai nang khuga mi mai kileng problem thiu bam gulo. Akikhun leng nang problem thiu bam gulo. Khangkhat kikhun leng problem thiu bam gulo. Check thiu da tade thainai gu Christmas gana. Check thiu gap chiulujiu Jesu su lukhai ni haibo. Takhaolo sibi John 5:26 ga rao-e. Tingtheng jeng gu ringting phangde chiu raokhai-e. Pini mai bamsai 1 John 5:11 gadi haichiu raokhai-e. Jesu ra eternal life, pasa tingtheng jeng gu ringting de. Haibo tingtheng jeng gu ringting su lutao khai makjiu, wakhara padlujiu hami saibo. Malungniu-e. Kadihpiriga nang gu property rambo sakhiuna tiuha kam mirabo-e. Pakeng hapkhai. Nang tami sai chiu hok kampri. Nang puan nang lun ibo hok kampri mirabo-e. Nangniu akheng khaibo, I Tingwang nang-e chiujiu Jesu su lutao khailujiu akheng mi, mina akheng khaibo sa. Khaolo chiu hainai tinggen meng phang rabo sa. Bamde tinggen ga lungtao rabo sa. Ina nakhat ming pale tinggen wang ra bambo. Tingwang niu si din makge, aniu niu program thiu hai, ai, kalei lungmi bam dungkang ne wing. Chiu khai khe, kalei lungsa bi dungkang bo, wachi makde da, pakibo chiu bi-e. Chamai nuade i kasang chiu-e. Aniu gu mindset sa chiubo na rabo. Poina kha palang, palang, palang khai sande. Tingwang bo chiu makde, chiubijiu pona. Sakum mana achu malumbo khao tingtheng jeng dao, tingtheng ring rabo gu, ringting dao rabo-e. Chiusa. Chiusai bo lungning chu phuibo de. Tingwang niu aniu lungning chu phui kum, aniu si aniu lungning chu phui raleng kamkhai. Ina din din ne, nangmai ram khuga, nangniu gu jeans kum mapiu de, kek trek, traibo gu jeans ra mapiu de, maksai thaikum ting gu fashion de, nangniu tham kam jin khai de, nangniu mik pierce chiubo bo paniu mik kadi haiya chiu jupi de, wakhara, sagina pierce chiu khara west na phung ra we, thai tingbo, phuibi la paniu lidi, sagina kaput kalo, chalui thiu hai paniu li achiu sagi ngao hai, famous thiubo gu kum gu ram gu ringting ram malung mibo de. Sikum ram nangniu lung bam de. Sikum masa, tane nibo de, Tingwang nang se kamakbo de. Nang nasiu mirror ga phuilu, nang li bung khailu, nang kuan bung khailu, tapa de. Tapalu party wang khai si party wanglu, nang sakhang kap ngao khalak bi masiang ki thura pa de. Nang lungning a Tingwang ha bide, sibo suangbo. Wahina sibo ram sa lupa kam ho, lupa kamlu wa, i party tade, i chamai akhat gu gun akhat lungkhai ni-e, Tingwang kha khailo sisa. Kakheng thiu mina thiu bilo, mirror ga 1 hour, pungkhat, nangju phui bamra suangbo. Pungkhat nang lungchun su phuilo, kam masan, kam masan, kam masan. Lujiu tadpad hai, tukumlo se sumai nao ramjiu nang ngaokhai ting. Ais, wi kisa, phuithuak nira-e. Singkan su bamme i ntha khai-e. Wi phui pang wisa, pajeng i makge, i pajeng i khai-e. Sikumbo gu sa, iniu dinkhai nibo bo. Sikumbo gu ringting sa lutao rabo-e. Chiu-e. Sibo ringting sa, khaolo sibi, light of man, light. Benba, biu benba ba, maisung kha khaiba. Chiudi ngai iniu dinkhai nibo bo. John 1, sibo gu John ga raokhaibo sa, pasa, thainai wangkhaibo Tingwang sa, eternal life, pasa khuga ringting. Thalan lakbo gu ringting sa, pade, sidi ne, lutao ma khao bam rima. Rijiu marai, thainai, aram gu Christmas ga, nang i lutao khaijiu-e, chiubo sa dinkhai nibo de, chiujiu aniu su support thiukhai raleng, Paul niu raokhaibo gu Colossians ga si haichiu dinkhai ma, who is the image of invisible God, the firstborn of every creature. Jesu su raobo dai haibo si, Paul niu wangkhaibo sa papiu Tingwang subo aniu ngao makde Tingwang, chiubo ra kha papiu panah chiubo gu Trinity gu si keng si bam made, sibo sa aniu ngao sang makdi Jesu Khrista niu wangjiu du alian khai-e chiubo Paul niu din-e. Paul sade, Jesu Khrista sade Tingwang sa. He revealed himself as God. He's not just reflecting like, reflects the God as God chiu makge. He came as God, he revealed himself as God. Chiu din-e, Paul niu raokhaibo sa. Phuikum lansai, and for by him, iniu su dinniu sa, wahina khuga niu kasiamme, pagu knowledge kazao makjiu, wadi kadihpiriga Tingwang niu kasiam makbo hai-e, chiu din-e. And then, 16 ga phuisai, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, ngaobo ngao makbo, whether be thrones or dominions or principalities or power, all things were created by him and for him. Thainai wangbo piu, Tingwang kadihga wangkhaibo piu Jesu Khrista leng jengniu, wahina haibo hina kasiam khai-e. Khatdi pakhuga niu wahina pa kajaojiu kasiam khai-e. Chiu-e. Pampao thiubo, dominion thiubo, all the powers pumtan hina pa kazao makjiu damkhai makge, pa kajaojiu damkhai-e. Chiu Bible ga haichiu raokhai-e. Chiudi, machun sa-e, the God of this world, haibo gu kadihpiri gu charawang, 2 Corinthians gu chapter 4 ga verse 4 ga phuisai. Sibo piu siniu paniu mik pitiat khai ni bijiu, Jesu su ngao makde. Jesu su ngao makde, paniu mik blind thiukhai nibi, si makde, ngao makde. Rapiu Jesu Khrista su nao aniubo face to face ngaolan makde, chiudi disciples maidung kangniu face to face ngaokhai lujiu, mano kengsa crowd of crowds niu face to face ngaokhai lujiu, pao talan nibo de naobo, pagu hiuna sa aniu taya bam made, sibo gu hiuna sa aniu khuga bamni haibo tingtheng jeng gu ringting sa aniu daorabo de. Chiudi, kadih gu charawang siniu paniu mik blind thiuniu tingga ngao makde. Kadih gu charawang sa tahaolo, dinlan tingga. Thaiting, tano bam masa kadihpiriga maisuang haba, maisuang haba pabo de. Angak, angakbo pabo de, kadihpiri su nseba, nseba sibo tahaolo. Mainiu phuibo phuikhai nibo, sia biblical makde. Movie kum ram si phuibo tingga nang phuijiu jiu bam si wakhara, nang ta suaibo bam mide sibo si, Tingwang nai relate thiu makbo gu movie kumbo phuijiu jiu, tekjiu kumbo thiujiu jiu, Bible, biblical thiu makbo ram masa. Tano pabo de kanta Bible sudi opposite thiulu, oppose thiulu a. Keng si siwa pakarin made. Sikum maram maidung kangniu blind thiunibo tingga Jesu Khrista khuga gut rabo Elijah ne. So kungne, blind thiune. Christian akhat thiulu aniu hiuna gu mik tiat bammi saira Tingwang gu wangdi ngaolak lu-e, so maidung suna maning baba bamme. Thainai agu sermon iniu prepare thiu tingga akama khan achun kha khai-e, nkha khaibo na takhaolo chiubi. Haichiu dine iniu mahina khuga haichiu po pakhaibo. Quotation akhat mai khangkhatna dinbo-e. Many men wanted to be God. Thainai wangkhaibo piu kum, thainai wangkhai, aniu leng wangkhaibo Jesu Khrista su, Jesu Khrista kumnibo khaoniang-e chiu-e, I mean like, Jesu Khrista thiunibo khaoniang-e chiu-e. Jesu Khrista de chiu-a paniu duaisa, I Jesu Khrista chiu hambo khaoniang-e chiu-e. But only one God became man. Tingwang khatna khasa, chamaina thiu wang-e chiu-e. Sise Jesu Khrista su dinle, chamaina thiu wang-e, pagu, siga quality iba khat chamaina thiu wangbo khaolo chiubi, humble, humble chiubo, humility, manuanba, manuan sang, manuan lungjiu ting kadihga kumkhaibo sa. Tingwang kadihga wangkhai lujiu, manuanjiu wangkhai lujiu, manuan ganiu manuan, manuan, manuan. What? Sileng kamkhai to nibo de pasu paronna. Aniu niu ngao-e dakhaoga cross ga. Cross ga sengkhai de. Dapniang khai de pasu, tajai ra makum khai de. Pa sibo leng jengniu wang bijiu. Aniu su lungsa bijiu. John 3:16 na dinne, For God so loved the world. Tingwang niu kadihpiri su lungsajiu nibi, panahpiu su pikhai-e. Sibo nahpiu kadihga wangkhai-e. Wangkhai lujiu, aniu leng jengniu saikhai lujiu. Saikhaibo siniu aleng, aleng saikhai made. Cross ga. Chiulujiu jengsu manai ringsu lani-e. Sibo si, sibo ringsu lanibo piu su nangniu malum gap chiu haini haibo. Pagu hiuna, Tingwang sa nang khuga bamde. Iniu sudi lungkum, nothing was made without him. Sudi masa. Chiu-e na, everything was made with him. Tanai Tingwang hani haibo, we are just nothing. Chiu-e iniu focus thiukhai ni-e. Haichiu nchua iniu quotation akhat paopa khai nibo gu saisui, point ha, haiga Jesu kum thiu ni bakhao rama, thiu bakhao rama ba. Bamme chiu-e kadihpiriga, Korea ga, South Korea ga khangkhat piuna Sun Myung Moon chiu-e sibo piuna. Kumla se believed by members of the Unification Church chiu-e. Unification Church chiubo gu member-e chiu-e church akhat piu. And he was claimed to be the Messiah, the second coming of Christ chiu-e. Haibo Korean mapiuna, I sa Messiah de. Haina, I hai, khao chiuralo, Jesu Khrista de, chiubo dinne, chiubo sibo piuna. Hangkap bijiu mamra Krishna Venta, sibo piu, 1911 to 1958, padi France ga ponkhai lujiu, pasi Jesu Khrista-e, chiubo Korean sibo piu-e, chiu dinne. Haikumbo rama kengse, padbo tingga khang madai khang mangiu haiya paniu zan kengse iniu research thiu kalu jiu bamme. Itu kengjiu I Jesu-e, I Jesu-e chiujiu paniu home ramadi bamlujiu miracles tienna tasibo rama tienna niu tao khalu haikumbo false prophet rama padsubo de. Poi, poi na khat denomination rama donai iniu aniu gu suang thiubo speaker khuga sisiu-e, cult chiubo gu group rama se Jehovah Witness kumbo rama pana rakhai kam nibo de. Sikumbo ramse twisted thiulujiu sikumbo gu rama wangsude thai tingbo. Chiu bamdi Jesu Khrista niu nang khuga akhuga lungkhai ni haibo. Mai siniu aniu su kamkao lakge, Jesu Khrista tingtheng jeng ringbo Rapiu Tingwang nang khu akhuga bamni haibo, aniu tingtheng ringbo se lutao rabo-e. Jesu Khrista niu cross ga aniu leng panglujiu, thainai manabo gu tingmik, manabo gu tingmik, manabo gu tingmik niang wangtanibo tingga, Jesu Khrista mana wangbo piu cross ga sai khalujiu ringsulande, sibo gu message kengjiu Christmas ga mailung kangna preaching thiu tane, sibo khuan chiu-e. Chiu-e na thainai iniu dinkhai nibo sibo piu se Arapiu Jesu Khrista se cross ga naleng jengniu aleng jengniu sai khalujiu ringsulanibo piu se pana dinne thainaibo. John 1:12. Pasu lukhai bisai, as many as receive him, thainai wangkhaibo piu su lukhai bisaibo, and believe him, if you believe that he died on the cross, nangniu pasu malum lujiu, pa cross ga naleng saikhai de, chiujiu malum bisaibo. To them gave a power to become a children of God. Sikum maidung kang leng Tingwang niu pumtan pikhai nibo de, Tingwang niu thiuraleng. Chiudine. Chiubo kumjiu thainai Jesu Khrista su lukhai mak bamme sai, lukhai lujiu, lungning kasan phung raleng, wakhan kasan bam raleng, wakhan hani maidung kang wakhan thiusu ran raleng. Maksai tinggen kadihpiri gabo chariubo wang rani bide, chariubo wang bamdi Tingwang pumtan pikhailo, kheng raleng sijiu kheng thiujiu lungmi mina lungbam sai, nang I ting kadih su damkhaibo piu Tingwang kadihga wangkhai lujiu, aliu leng saikhai lu, ponkhai lujiu, dikhangjiu, tasibo tien tienkhai lujiu, aliu leng saikhai lujiu, ringsu khairanibo piu Jesu Khrista niu nang khu akhuga bamsai, tingtheng ringbo lutao rabo-e, chiujiu agu message sai chiubo dinkhaibo de, khangthiuna aniu mik khum kum lujiu kheng thiukhai, agu message loi makga, thainai iniu pahan pikhai nibo, I si-e, nang si-e, aniu kasuan ba-e, simaina Bible ga dinne Romans 3 gu 23 ga, we all have sinned. Aniu namai, aniu khangthiuna nuan tiene, si-e. Chiuwaina, saokum makhaona, 1 John 1:9 ga raokhai-e, saokum makhaona, I soide, I nuan mai-e chiu din bammaitu, Iniu kuak khai bine. Chiubo Tingwang din-e. Khengkhai niu lungchun ga Tingwang thainai gu Christmas 82, luan 82 gu Christmas ga Jesu su lutao khai lujiu, nang ai I si mari-e, gu ringting pacheng palam si mari-e chiu bambi sai thainai pahuan lulujiu, chance lulujiu, privilege lulujiu Tingwang su aniu lungchun ga lukhai khe. Chiu kakheng ngam khe, Tingwang I nuan maide, I kamao maide, thainai I nakhuga wang-e. Aya, I chiu chiujiu kadihpiri ga sai bisai, ira nawangdi ha, nawangdi ga wangtang mak lene. Tingtheng ringbo lutao mak lene, thainai I lukhai ni-e. Jesu Khrista yo, I nangsu lukhaide, akhuga wang bam khai sulo, chiujiu kheng sulo, kheng bisai, saokum mainiu, alad makge, Bible ga din-e, saokum mainiu, lutao khai bisai, malum khai bisai. Tingwang namide, chiu Tingwang nami sai nang tingtheng ringbo si lutao mibo de. Lutao bamsai Tingwang khuga, I hiuna ra sinsi raleng achun kakhailo. Khangsibo pikhailo, lungsasibo pikhailo, Tingwang nang khuga bamde. Nothing is impossible with God. Nang wakhatdi Tingwang leng daolakbo ha-e. Chiu ngamjiu aniu lungsu-e, lungja-e. Dinkhaibo de, thank you de, tinggen lam bambo Rapiu Tingwang. Maisuang habo Rawang-e, nang aram namna maidung kang sudi. Nangsu si raleng, poina kha si raleng pahuan pikhaijiu bambo sa. Thank you de Rapiu Tingwang, thainai ra nangsu lukhai nibo de. Lukhai nibo saisuijiu sin thuk thukjiu. Mai hina karingbo, tingtheng ringbo gu ringting lutao ngam lule. Thoikhai sulo, chiujiu ringjiu bambo Rapiu Tingwang, panahpiu Jesu Khrista zan haibina singjiu khengbo-e. Amen. Pahuan lu theng de. King chariu khaijiu bambo kangsu. Thank you de. Kamsi len de, thank you de. Mari kawibo, lamnao leng. Kating kana leng tuang khaibo. Chiukhai mai mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiulo, rakhaibo pui kugadi, kadi pagu ministry gadi, Tingwang niu thoisan khaibo thiulo. Aliugu program raikum nu de, raikum sum na makga, chairman niu program tukhai ni-e chiu-e, sijiu, nai tuang pikhai. Aniu hai kabang-e, bam bambo mathiuna kabang-e chiu ram bambo. Wanchak, wanchak bang thiu-e mai hina. Pungsa, wanchak sa, sibo gu wanchak phuilujiu mathiuna takhoi, palambo, nang si i si wanchak bang thiu bambo-e. Nang gu ringting, pawan, wanchak na, aniu gu, hiuna, raowa, tik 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 ta kumjiu, aniu gu ringting tad bamde, pawan si tad bamde, pawan sa program ma, ringkhai nibo sa, aniu mai hina pawan sui mi-e suikhai, achiujiu dinkhai gu-e, speaker leng pawan pikhai rabsa su pawan ju mine, chiujiu na program thin rabsa, takum rabsa, program ma takum rabsa, ken rabdung kang hina, tiaban jaopiao na, mapa loi de, chiujiu na, lu-e chiujiu i, alungga, khai ni de, announcement pibo lanbo, dinbo, dinbo thao-e, nadi, speaker leng, program thin rabdung kang leng, pawan tuan nibo jengniu, pikhai nibo de, achiujiu, dinkhai-e, haiga, wangkhaijiu bam maidung kang, ntao gu lakge nchun simakde, ntao gu lakde, ta kakeng, chamai kakeng ma kajeng-e, bampui-a chamlujiu service lu-e chiu-e, pakiu-e nangniu kangsu, achiujiu palungga, ntao gu lakse, sinai kakeng bam maise, chabam daolakse, committee dung kang khuga dinkhai lalo chiujiu dinkhai-e, haisena. Kanebona tasibo Christmas chiusa, haikum maphai lemkhai lujiu Christmas thiu ndai ni maride. Tasibo de, haikum changi mibona changi raleng, haiya bam bambo akhang maidung, aliu maidung, papui thiu bam maidung, khang mathiuna, nasing kana, aranjiu haibo Christmas hall leng jeng mana, aranjiu dinkhai bamde, mana chamde. Chiudi nangniu jengjiu hajiu, chariujiu, lakjiu dinkhaibo gu sa, haibo lungga bamlujiu, matha mi nam thakhai, kadiumai, taki puan ranjiu takhai nijiulo, haisena mathiuna haibo lungga gutlujiu, mathajiu, kadam lun chamkhai, chiujiu dinkhai-e, kanamboga, haibo pakat sa. Juan hai, haimeng ju gutlujiu, deacon maidung, nangniu jong khaodi dung kangtu kulujiu, guide maidung ma khaini sa, haibo lungmai gulujiu, chapuat sa juan khailo, lubo dung kangse lumi mina lukhailo. Haichiujiu mathabo Christmas gu pakade, tamzan mina tamzan khailo, baki si thiukhai dalo, thainai naleng-e, haibo sa baki thao bamdung makge, chiujiu dinkhai-e. Haichiujiu, ngai kathiu-e. Nthian rabo sati, haibo lungga nthian raleng khai mibo, game and sports gu in charge lu bamdung kangna, paniu gu arrangement na sakum milo, chiujiu dinkhai-e. Thank you-e. Haibo Christmas leng jengna, aniu gu chami mikina ramma, aram gu chiu-e, aram gu chami mikina ramma, officer maidung kangdi wangtao khaijiu bamme, palianna machun ye, aram gu Christmas ga daokhai raleng wangkhaijiu bam maidung kangtu, palianna kumdi thanna thank you bamjiu khai-e. Haichiujiu, aram maidung kang, hapbam maidung kang wangtaolo. Chiulo, sangma wang maidung kangtu phuikhai ni-e. Sangma chiudi aram maidung kang de. Haichiujiu, nangniu kengmina wang maidung kang hina su, aram maidung kang, bam maidung kang na khang mathiunu salam thiukhai de. Chiujiu na, nangniu su punishment pikhai ri de, nangniu na, wini talak wanglo, nangniu na, lungsa chapsu lo. Chamai dejiu wanglo, haisana sao saolo, chiudi simakde. Chiudi, haidung kang na chapsu ra de na, nangniu wang maidung kang dejiu wanglo chiu phuikhai ni de na. Wang maidung kang na, aram maidung, bam maidung kang, hai bam maidung kang na. Mai hina su bien thuya salam thiukhai nang makde, chiujiu na, nkengmina wang maidung kang hina, khang mathiuna salam thiubo de, chiujiu na nangniu na jangsu khailo chiu dinkhai-e. Jangsu khai dai. No, changi raleng wang maidung kang hina jangsu khailo. Nangniu charing bi tade. Kengmina wang maidung kang hina, aram maidung kang. Hairuan na maliu re. Jangsu khailo, chang maliu re. Kazan ni si, keng si jangsu khai ra de de. Thank you de, tao na ho. Nangniu tu salam pikhai de. Haichiujiu, thank you e, nangniu. Aram ma changi raleng, pating pawan theng tadi, wang changi raleng wang khalan ga bam nai jengna. Thank you sa, nangniu khuga. Aniu na jangsu rabo-e, na di nangniu. Na, di jangsu khailo, chiu, adao khai bo chiu. Ngao khai de na. Khai de. Thank you de. Haichiujiu, haibo program rai sai, Christmas gu so chiua. Daorai lang gu Christmas kumti mi panna. So sang de. Haichiulujiu, loi de chiusai. Haibo so sa loi sai. So si kengna luang khai de bam bamme. Kamin mapao thiubo, so sa raleng se, weekend bam ri panna, arrange thiu bamme, haisai, nching si pao thiu mi panna, so sa raleng se piwang khai bamme. Thainai so, sa ga sa. Mana salikiu si piwang bamme, haisa, kumti mi panna chiu, arrange thiu mi, mi mi pum ra de, sa, dinkhai bo-e, chiujiu. Daorai gu birthday gu se, piwang khai bamme. Haisa, kasin paren jiu wang khai jaliu, khaoliu, tiu saga chiu kum sune. Chiujiu, mathiu nu khuga bammi na bam lai, mathiu nu khuga hapna bamsa. Mathiu khuga dinkhai de, pakalu se baki thiu thai lo chiusa, kamkung dana haibo sa, mathiu dinkhai de, mathiu de. Chairman gu side wena paniang kabam dinkhai ne. Haichiujiu aliugu tienluan bai kum raleng kam khe. Tienkam, Nkamlui, o Yekam, Ye Faithful, Ye Faithful chiu-e. Christian maidung lui kali kasat, haibo lui thiubo sai, kakheng kambo, mathiu kamjiu, gu paipaona amen lukhai ne. Haiga prayer point akhat kane kamkhai bamme. Haisi lui thiubo saina, sai kamkhai. Wanglo, mai, mai, chalui tao de sai kam thiu chang. Chaluijiu wangkhailo. Majatjiu Bethlehem lam juan. Wangjiu patu kahumke. Wangjiu patu kahumke. Wangjiu patu kahumke Khrista tu. Thiulo maza dinai. Kanambo lui sianlo. Wanbo lui niu tinggen kangin siane. Ku kasangboga Tingwang ken bamlo. Wangjiu patu kahumke. Wangjiu patu kahumke Khrista tu. Amen. Patu thuonlo. Mana de rankhai pi. Jesu zan si tingtheng kahum milo. Ladkeng niu chamai lun thiu ma. Wangjiu patu kahumke. Wangjiu patu kahumke Khrista tu. Prayer point khaisan mai bam hai, dinkhai suye siu ken makbo kaga, agu side maina kamkhai bambo speaker maidung kang, khatdi aniu suangga wangbo program sunai lunai mai su midi, sibo leng ningtao khai khe. Haisai aliu kumjiu, program ga wangzao khai ni bam tadi, thiuniu mana nangnijiu, paliu ji khuak rilakjiu bam maidung khang leng maningtao khailo, khatdi namna maidung khang thiuniu makjiu aliugu Christmas gu chamrang hai winijiu roi kum raleng chiujiu, agu side mai phanna chiukhai-e, kam mathiu katheng thiulujiu, aliugu paipaona, amen sa thiulu khailo. Chiukhai khe. Company Mana wangbo chakhuang thiu, kadihpiri hinaga kachin siajiu bam bam masan khanai tibi. Aliugu kang. Chalad keng chiujiu, chiumaksai, langwang khai kudai chiujiu, delam. Delivery dinmai dinmai na din tad bamme. Rapiu nang gu ladkeng di mai na din tad bamme. Malum, lungli magu lulung. Kadampao, kadampao, hingbo Rapiu Jehovah Tingwang, nlungsa di thank you de. Nai ramai, Namki Ramai Baptist Church maidungniu paluan riak tachat kaniabo Christmas hai kamda samra. Arrangement kammi, program kammi kamkhai. Kamkhai bambo gu program hina, wadi kakam kanam thiu makjiu, zangkhai bam. Rapiu, thank you. Agu tingmi ga, ramai, din ramai, thiu ramai, sa ramai, hina, raokhai bambo program dung hai, thui ye ta kum gale. Rawang nana kha khailo. Tingngam thiu ngam gu pumtan pikhailo. Anai gu Christmas gana, apiu ani. Nsu sijiu, na kasan maringting thiulu raleng. Rawang nana Christmas hai luan khailo, thiukhailo. Rawang, ai sugu program hina, suguna sujiu kaloi kasangbo, tingmik tingmik kasum gu, khuan hinaga, bamniu na mathiu, nana maidung khang mathiu, wadi kakham kanam thiu makjiu majang, loimi majang khailo, kha khailo. Mathiuna chunjiu khengkum khainibo rathoi hinaga, thoidam khangambo ringbo Rapiu, Rapiu Jesu Khrista zan sam hina thank you pikhai mide. Amen.